Menye kunkunda ari Imana dusenga, Imana rurema. Nari nzi kuzogenda umunsi umwe ukagenda ukansiga, n'umuntu yakunywaye iwe yanyweye mu mwijima. Numvise DJ. ndikunda. Allô? Est-ce que ça va? Murameze neza? Ko muberewe mwese? We sister, imishatsi yawe ndayikunda. Twenga neza. Kora ko bazi. Bamwe no kundamutsa. Abanyamakuru nuko nyene. Dada, tugire uko turara. Bien. Wow. Wow. Ndabura umuhungu uragira agatusho ndakeya. Basi wagira uko. Uri umugabo. Bien. Yari Maître Ngaragu. Urumva rero no munsi nje ku yindi mpwemu. Ndavuga ngo ku yindi mpwemu muvuge ngo banze baze Ngaragu. Sha, nagatima ningirire. Ku yindi mpwemu banze baze. Bien sana. Ni bande bavuka ruguru? Hari n'umwe atarota muri mwebwe? Urabise umu chéri? Wewe urabise umu chéri? Uhora umurota? Wewe urabise umu chéri? Uhora umurota? Wewe? Ah, birabaye. Bosi, wewe urabise umu chéri? Yo, ingaragu ngenzi yanje ndayibonye. Je rero narigeze kurota igihe kimwe ndota ndi mw'ijuru. Mw'ijuru ntiba vyoroshe, haratangaje. Iyo ndi mw'ijuru nari kumwe n'umumarayika, tugenda turiko turazunguruka, turatembera, haba hasa neza. Murazi ko tuzorwa imivinyu gusa, nari nanyweye akamoge, oromoge. Rero turiko turatembera, ndavuga ati none sinzi ururimi avuga, ndamubaze gute? Ijambo navuze naciye ndamubwira ngo marayika, aha mw'ijuru hari ibikorwa vy'ingidi, ibikorwa vy'ingidi. Rero cantangaje, inyishu yampaye niyo yankuyeho. Yaciye ambwira ngo sinari nzi n'ururimi avuga, naratatonye mvuga ati uvyumve canke ureke, mafu mafu yari yambwiye ngo aha mw'ijumu n'uburu nta bikomu n'ubobwa vy'ingimu n'ibindi bihamu n'ahantu arimu n'ibiko ibihamu n'ahari birakomu n'ubunda inzomu n'uboga. Aca nabonye umuntu duhuje ururimi. We mw'ijuru uzobayo, niko rurimi bavuga. Dusigurire bisigura gute? Oya, dusigurire ururimi twaruhuje, navyumvise. Yo, wabonye mumwegera azobigisha. Ubwo niko rurimi bavuga mw'ijuru. Yavuze ngo aha mw'ijuru nta bikobwa bibayo by'ingidi, atari kibihari birakunda inzoga. Rero hariya babibonye hakiri kare. Abantu biva ruguru mwe, big up sana. Ruguru ndahakunda, hariho ikirori. Kera tukiri abana twari dufise ubumbiri butandukanye, turakunda kuja kuyo amavoka. Hari umuntu yigeze kuja kuyo amavoka? We nimwiyo baravyirengagije. Reka uzoja mw'ijuru n'ubundi nubwo wivye. Nujye yabigize we mwari kumwe, mugabo wabihakanye. Rero tugiye kuya amavoka, idiri yaciyemwo tukayamura, hariya technique yo kuyavundika. Ntitwashikana muhira kuko nta biti vy'amavoka twaba dufise. Baca batubaza ngo ayo mavoka wayivye? Inkoni zaciye zirya umuntu. Twaje tuyavundika mu Busizi. Busizi murabuzi, n'abari ni Bujumbura barazi ko barimye bamwe bamwe mu Busizi. Rero twarimba akanogo, twaje dushiramwo ibihunda. Imvukira zirimwo ngaho? Muvugira imvukira zirimo? Ibihunda n'ibiki? Oh, imvukira ni ya Bujumbura we. Aisha, ibihunda ni mitoto y'ibitoki yumye. Rero. Tugatanguza hasi, tugashiraho amavoka, tugafuka. Duhejeje gufuka, hari technique byasaba ko dushiraho umusoda ashungira amavoka. Imbwa murazi ko zihumurirwa, ikiri mu kuzimu zirazura. Twavuga ati: "None ni ikizo yacungira?" Twacisaba ko turondera umusoda azosuguma ngaho nyine yacunze. Rero technique yo kurondera umusoda, twaba turi nk'abana batanu, twaje tubazanya: "Iwanyu wariye iki? Wewe wacu uriye iki? Canke wabutse ndakugurire hariya ndaguhe." Ivyo ni ikinyobwa, si ico kurya. Rero tumaze kubazanya, hari umwe aca avuga ngo: "Je nariye ibijumbu." Twari tuvuga ati: "N'amata by'amasoro." Yaca hariho technique, yaca agenda akagira nk'uko hejuru hamwe twashira amavoka, agaheza aho. Rero umusoda iyo babonetse ntivyaba biheze. Twavuga ati: "Umusoda azokenera renfort, intervention rapide, turondera abasiti." Turondera abana bagwaya ko munda, ko munda murakaza, akabugita akabugita. Bamwe bagiye nk'ahantu, agenda riruka tiseyo rimwe ararasa. Warabigize nawe, wabonye izo ngorane. Rero twari tuvuga ati: "Wewe utumbere hariya, undi atumbere hariya, n'undi atumbere hariya." Technique yabiheze, twajije kuvunika amavoka, twaje tuja koga. Hari ubusoko twogeramo. Ni bande boze mu myonga, mu nzuzi n'ahandi, uretse ino twoga Tanganyika? Amazi ya Tanganyika ntasa n'ayandi. Rero tugiye koga, twagiye hakiri kare ku buryo abasore baza gusanga twavuyeyo. Abasore muri ngaha mwubahwe, mwabuze ngo muva ruguru mukiniza iboni. Rero abasore hageze ko baja koga, nabo bavuye kuragira, iyashu yari nyinshi. Twe tumaze kuvayo, twaje twinyegeza. Hariho intwari mu bandi, je nije nari nyoboye. Twaje twinyegeza, abasore bamaze kujayo, ajya agomba yoge, baritwiruka mu mazi, akuye impuzu bashobora gusanga afise ikaboka. Ikaboka mu Kirundi, iboka ni kaboka, akayungiro kari muri kazi. Gutwenga none waramubonye, waramuca kurunguruka. Rero iyo rero benshi twakunda kuvuga ngo ni ukurunguruka bisanzwe bigahera. Hariho n'abakobwa rero intwarikazi zozo, mama we, si n'akayungiro gusa, sinzi ahantu baba babikuye. Uno munsi rero barateye technique, baricungira cyane, navyo bakigira, barabihevye vraiment. Hari aga technique wasanga twariryamika nk'uko ubwo ngo ndakibonye icyo gitaje kiri ngaho, gifate neza. Rero byaje kurunguruka, je nagiye gutangara amaze gushika ino mu gisagara. Bimwe bavuga ngo ingeso rero ntiwera. Nararendegeye, nciye ahantu wasanga ngena ndagira uku, nkaza ndiryamika. Umunsi umwe rero naciye impande y'umugore ariko asoma ivyamwa, yicaye mu muduga. Hano abantu ino bafise amahera, akaguru nuko. Ndavuga ati: "Esh, yari afise iyo nzobe nawe, mama we." Nyamba nabonye numbatse rero kumwe namenyeye ngenda kurunguruka nk'uku, ndavye, mvuga ati: "Mama we." Atereka ba ruguru bo bari n'indero, bo baranambara n'ubuyungiro. Ino mu gisagara ndamenye, ndakurahiye. Iyo technique bayita gute? Ni nyambaro, ni iki? Ndumvise abizi, uramaze kubibona, ni style bayita gute? Oh, bize intwari ni nkizo nyene, abarungurutse ce tubabona tuboneraho nyene. Ariko rero mu nyuma narabajije ati: "None ni kubera ko abaruguru bakunda kwambara impuzu umenga n'ubuyungiro?" Ntivyantangaje, naciye ntohoza, cisanga ubwo buyungiro bambara, abazungu baje yari technologie bazanye, zari impuzu shasha. Haca haba umwarimu yigisha ku rusengero ntavuze, barayimuha ikiri nshasha. Ari muhira yereka umugore ati: "Umva rero madame, urazi ko ndi umwarimu kw'isengero, iyi mpuzu ni shasha, ejo mw'isengero nzoyereka abakirisu bose bayibone." Ndavuga impuzu. Ingere yaje kwigisha, umugore bari baraye bashwanye, aca arayinyegeza, acaja mw'isengero uko nyene yambaye ikanzu. Ashitseyo ati: "Umva rero bakirisu, igihugu c'Imana." Ntore z'Imana, abazungu baratuzaniye impuzu shasha, tinge ndabereke. Yunamuko kuduza ukakubita ikanzu mu mutwe, ntatera amazosi hariya ati we ivyo bintu kiragira nti yari biratengana ko umuntu akoze.